Phung kaham, jotono no haino hai lamsokgwi ta kaisa ani kwtal vlog o. Phung ai bachalaikha tini pura aichugo ma bachakha ang tangwi hinkhe ekdom kaksu miya current kwrwi kaksu no yang current tongo na miya sinyang bai bong yang line alada bwla pura horo current thango phaio tei chwng nok kwtalo thuya da aro tei emang khe mayo oro wngkha nokbar sip kamo telom rok khuluk kha tei se ang bwsa bo ganai tongkha ang bagwi chwng telom rok khuluk thuya chwrai gwnangni bagwi. Kolom suka miya mutur thangliya hwnkhe tini khe 5ta o bachalainai bwsa bai kwnwi phailaikha o nogo. Phaima se telam khuluk rwmale o telam gana mang thangwi thwngmani bo. Hamya chanai bo abo aro berai tondi. Hinkhe eko ama hwnkhe school thangpaikha, mamrok songklang thangpaikha, tabuk noita tamwi tongo, chwng kai chana simi se tabuk. Hinkhe bwsano chari rwgwna swkang puila ar pore khe ang chanai. Tam sonibar o. Sonibar mongolbar nango. Turni yasku rai man phunuk de ang. Hai, ar ki phunuk bahai na jagi phunuk ta. Bini se yasku naithok naithok kolok kolok. Sini khe samno sole kiting kiting bara bara wngwi kun saji male babun solkan no chamari no. Sakala ai mobile bai kwlwkjak, eko mobile o kwlwkjak. Yang bo mobile twijak he. Chal saya saya hinwi pungnai jan mobile abo kumang kwrwi keypad kubui kok thangbai khe. Kaksu phaimani kaksu thangkha. Hingkhe bai hingkhe saklani bagwi dail songnani thangjak. Hingkhe ang khe bwsano mai charwgwi alok baja bai. Borok nogo da? Miyan simi current kwrwini bagwi ani mobile 26% se bebagwi. Tini hinkhe ang Jwraina bazar do busubar. Jwraina bazar o thana hwnwi tongo. Jelna bai nai naigrana bahai bwswk jora tei sombob wng. Ani bwsa to bui bai kwthaiya bo thuka khe chol thang painai hinwi tongkhe bini dara tongo hwnkhe bo kwthai tongo. Kisa bono bail khe narwkna nango. Ayang o hwnkhe to kwlang thangma kamo bini nana bai bini sosoi bai da kwlangwi thangma kamo. Hwnkhe tabuk hwnkhe bo thusini ang Jwraina bazar o manwi kaisa paijaknai tongo chini ang mono o maya abo. Agartala mano Jwraina mano hwnkhe ang bagwi ang Jwraina thangwi painai. Norok nai tongbai di ani vlog no choya karwi. Tabuk phungni dosa pasta mui tongo, hinkhe ang khe ready wngna kha, hinkhe Jelina khe ready wngbaiya khupu bo naisingma tongo. Bo phaikha khe eklogi chwng Jwraina bazar thanglaisinai. Mobile bo charge kwrwi semaliya, switch off da wng thangno. Twi twi phaikha ang khe tabuk twi twi phainai bokho yang twi phai pul twi, pul twi khe ang lengo guri hwnwi ang ayang twi phailiya sokpai tongphaikha eko. Bon ma naisingmang se wngkha kagoj oro hapkha kisa. Kaki sori hamya mani kaki to phaiya ko hospital o siko. Hinkhe aro twi wngbai malainai phaikha ta. Tamjang wari ri rikha oro mokol tola. Vlog chomni laikha tabuk chwng Jwraina o kaphaikha. Auto bai thanglai tonglaio. Sinyango to emne tuk tuk rok manthokya auto mamangno. O tuk tuk khe borok chirok kaisa. Sinyango choliya. Cholai khe mar khe rwlai borok hai se. Bon bo tisa 5 taka ri mar hoka. Bon bo tisa 5 taka ri mar hoka. Phatwi pai tongo tabuk khai. Mota moti manwi pai phirok laikha. Chini Jwraina bazar phunuk se malaya bwle eko. Omo khe ukulukni ayang bwskang wngkha Tiprasa rokni bazar. Oro khai wansa rokni. 30 taka, agoi 40 taka bira. Ang twi twi parang lai phailai o kosong. Hinkhe bo khai sinaro hablai bo thang sina bo. Hinkhe bini khe yang, ani khe yang iko nuhuri sokha no. Leng sukai ko bazar bag pura hilik mani. Thang sina hinkhe manai Jelina. Tata, bag hilik ang thaka nang habya khai. Leng khai ang ani bwsa ano muitu khai tongkha bo. Thangka ang thangka. Tata, bye bye. Yang twi phainai twi parang phaikhe ta yang twi. Oro ta harwak chwng thaka yang twi kasimi yang twi khoni kisa ma kasao. Lengsuka bini bumung. Bag hilikmani sida. Nogo sokpainai ri rok swlaina kha. Yakung yak suimaya kho, waising tukuina sinai. Lengsuka bini bumungno. Jirania bazar ni yesi. Thothok sakala thothok. Yes. Tini first time masa obo yesi rok. Jirania bazar ni tam tam paikha, nokno aphuru to phunuk maliya, hwnkhe tak phunukna hwnba ba bai bag twlangwi sudi langkha. Tam tam paikha ser seno manai jelna hwnkhe wngko paio do, phatwi berma hwnkhe bini clip rok, remover rok, nail polish rok paio. Hwnkhe bo pai tong sini no ang yango ang mwkhwtwng paikha jinga, hwnkhe gangla, arpore piyaj bai risum, yanti paikha, hwnkhe papor pai paikha, hwnkhe o kaki songro habai da ang, bongoroni borok asing kwcharo asing tubukha, hwnkhe nokni bagwi bo asing tubukha, kg o 400 taka pho, hwnkhe kaki song bo khe 500 tubukha, chwng hwnkhe 250 gram. Mane 100 taka ni tukha ta. Hwnkhe tok bahan sersa twi phaikha. Tok bahan chalainai hinwi hwnkhe tok bahan no kisa gudok khai bongno charwna hinwi tongmani gudok bwswk bai thok. Borok semiya gudok. Hwnkhe ang kisa sa bong bagwi gudok khai charwnai hinwi tongo. Ani mama khe ang khe kakabno hinwi chinta nangmani kobin moi bai kwthal kabla bo. Thik khe tongo kabya ta khai isi sai tongo. Phaio ka, phaio ka. Ma, ayang biyang dagari ho nwng. Nwng bahai chikono bai dagari nwng ano kwbak tong phaisa. Lasiya le. Nwng obo nwng bo himaya ko semera. Nwng tor khan vlog naidi. Nwng laijak gana aphuru. Ang dam ti khaikya moi to hwnwi ma hana nwng. Bini kukui bai kini khachik phailai o bokha ano kwbak nani borok khe dagari se yang sutuk ri ri hoka bokha phai kwbak rw phai tiro. Hwnkhe papor jatra pot paitwi phaikha. Obo khe phuska ni papor. Omo khe ser chajaknai papor. Hinkhe tula danani hinwi nai, tula dajaknai kobong ni ya wngkha tukha. Nana bai ang jono kaisa hwnkhe nana khe tula dai tongo. Ang bo dai gena phare. Ko nana ni kabar nana dai paikha. Kola biko. Chini oro tula buphang ni tanmani. Omo khe amani kabar chakliya ta kwrwikha. Ang khe khali na sinai. Nahade omorok sira hai gulai thwnglaimani. Yang o se, yang o se. Nahatire yang bini dada no. Yang phade mama nang ma yang phade. Hey. Hello. Hello, hello, we are. Lengkha, lengkha, tam khaji laikha. Thuta eno. Yang phade mama. Sarikni 4:40 tamwi tongo. Mamwi songna hinwi nogo tei hablai bai bai khenai. Bai khe twi khogwi tongo. Eko thapao hinkhe muya rwgwi tongo, muya kwbangma. Muya paina rwk laimani sertham. Hinkhe ang khe mamwi songwi tongo. Bai khe drum o twi supungo. Hinkhe yango mai, hinkhe yang khe aundro. Hinkhe tini Jirania bazar ni tumani tok bahan, oro khe mosla. Mikhumu bai kosi bwslai aundro. Somrok rok bai jata jotono. Mamwi songkhe tei emon khe kolom kha, ang je Jirania ni phaimani tos tuku jaga sira tuku o mane phaikhe no bwsa bai kwbak lainai mwktwi thanglaimani lengmani miya ma thuya bwla current kwrwini bagwi. Hinkhe thuinai bachai mamwi o hapkha nono saka. Hinkhe mamwi songbai kobai tuku sinai. Hinkhe borok hinkhe kheto o thanglaikha bai bo. Ani kam paikha ang twi rok khobaikha telam sobaikha ri rok robaikha ang thangkha kheto o hinwi mobile khebwi nai kheto o suti langkha. Hwnkhe ang khe yang mamwi songwi tongo, hwnkhe thapa o je boksajak kwrwi kha, hor chwngri male tabuk bol kaisa da sundui hor chwngwi tongkha bera o phibwla. Hwnkhe Lakti song bai video call khai kok sama ta bai bai Lakti bai. Amsa Lakti bai bai video call khai phunuk tiro. Iko naha de chwngle tamsa. Jaram bwchwlwi ang thokjago hwnwi borok saiman tiro. Jaram bwchwlwi yogwi swprak lai tong lai tiro hai khe mar khe phunuk tiro. Chalai tong lai hwnwi. Yang ani bo munna kasuka. Tabuk bwtwi ri rikha hwnkhe paisio. Miya horo, miya horo to, miya to nana thuna phaijak ya diba. Hinkhe nana chosma thubi da, bini chosma thubjak bagwi bini mokol nukya ta. Nanani mokol wngkha yasa nukya hinwi sao bo. Ang khe saimaya do bo yasa nukya hinma rok bo. Hinkhe bo naisigwi kok sai tonglaima se. Mokol yang digini kuphur wngjak, o mokol kosom bising ta kaisa kosom kwrwi kha, ah jaga kuphur wngjak. Hai, nini mokol tamo wngsa bo hinwi nai nai ba, pura kuphur wngjak, bubar barjak hai. Hinkhe yang ni bo o bising ni simi hai khe phai tongo phurwi, mokol bising ni hai khe phurwi hai khe phai tongo. Hinkhe hai, tamo wngkha nini mokol hinwi hwnmani, yang o kuphur wngjak hinwi sama se, yang o nukya bwle mokol ang, yang yasa se nugo hinwi sakha. Yang o bo rimi rimi khe nugo hinwi sakha. Bwkha baima hai wngthangkha kisa aro nangya wngwi thangkha. Nana no sai tonglaima ta chwng. Nwng oro ama bai thudi nok kwchamo. Chwng jotono khorok tatam bini bahanok rok nok kwtal thulai anw. Hinkhe nana chwng baksa thuna hwno hinkhe chwng baksa oro twi phaikha ta. Jodi bo chini kok khanai oro ama bai thupu hinkhe bini mokol je bubar barjak tak phano nuklai glak khamu chwng. Hinkhe oro thuna phai se mokol bubar barjak hinwi kok salai nugo. Hinkhe nana ano ludo thwngnani sanmani balok sukha ta. Nogo rogo bo saichung rok tongthoro bwla, Jelina song tobo Agartala tongo, kam khainani yang yang, mane khe samung nangkhe yang yang ma thango, mami bo kam pailaiya. Hinkhe nana ludo thwngna muchungjago, nogo bo saichung ludo thwng thwng phu hinkhe bo sinar phaikhe ba ano daily mang logi san ludo thwngnani. Hinkhe lockdown o ang bo ludo thwngsukha bwla ama nana khainai mobile o. Hinkhe bo khe nogo hinkhe saichung thwng phu wngkha o ta asol pata o. Kagojo o. Hinkhe miya bo ludo thwngna sano hinkhe wngkha ani mobile bo charge kwrwi ti 17% ti. Hinkhe nana bai ludo se wngkha nono nwng ludo thwngna muchungjak olo khai nini mokol teibo bari thangkhai nwng mokol nukya wngkhai ludo thwngna muchungjakmani rok ma thwngglak kha hinwi nai. Miya horni bisingo se wngkha ludo nalai nai mobile o naui ma thwnglaikha. Hinkhe ayang o thwngkhe bo mang paitiro aro nang sukha bo ekdom. Ani khe se wngwi ma tong su dukhu nangmani kapna muchung thaka miya o chinta nang thaka. Hinkhe dagi lai sukha bai bai doctor naijak, doctor naijak di hinkhe nanani sugar bo tong bwla operation se ma khaijaknai pho abo hinkhe sugar gwnang ni bagwi operation khaijakmaya abo hai wngwi tongkha ta hinkhe subui hai khe drop khiklai rok ha hama o borok chesta khai nailainai hinwi sao tini abono sai tonglaio phungo. Hinkhe bo bini mokol power komni bagwi wngkha bo nukliya yaskurok, yaskurok nukya ta, yasku ranani hinkhe tini ang bagwi yaskurok rai rwbaikha, bini yasku rwjaman rwjaman yathekni yasima yasku nail cutter se habya pura rwja wng tong hani darok bai se ma raon bini abo. Maya kubainai tukui musui tak nogo habwi tongo ang, borok bo sok pai laikha, berai lai phai laikha, ani bo kam paikha. Mama. De. Tamo. Tamo. Sakla eh hwnba kya? Nwng ni ama khai? Ni ama le ni ama. Ai nwng nwng nama baba? Tabuk khe chwng mairok chaya koi nai bisna o phailaikha mama bai khe nai. Mama khe mwktwrwi thangkha. Hinkhe gunda rok swngo koi nai bisna mokol rwkha. Hinkhe ang bo thusinai mwktwrwi phaikha tabuk tamwi tongo. 9:35 current bo thangwi ri rwkha. Current phai ri jaokha, tabuk thangwi tabuk phai ri jaokha. Hinkhe ani vlog tini ni bagwi aswk jora twi no jora twi ma pailai sinai. Current se thangjaokha. Bahai nangjak khe norok comment khai sanani ta pok baidi jotono no hor kaham. Tei subscribe khai korok subscribe khai rwbaidi. Jotono tei se haino hai hor kaham.